Thokozani gogo Parafini. Ewe, ndiyabava abantu bathi bayahamba bayolahla impundulo, bayolahla izinyoka, abancedakali, abancedakali. Kudala befutha Kapa, abancedakali. Balahla izinyoka, bolahla izimpundulo, still basalalwa, basalalwa zezi zinto ziyabakhama. Still basalalwa ezi zinto ziyabakhama. Bahamba izinyanga, bahambile abathandazini, still izinto zisabalala. Kaloku lezi zinto lezi funeka mawunyanga lezi zinto ubuyilahlile esi silwane wasilahla ehlathini kumbe emfuleni, iyafuneka uphinde uye apho uhlala khona, uphinde ucuphe laa moya, uphinde uthabathe uyoklina apho uhlala khona, uthwebule wonke laa moya. Omnye uba khona uba sendlini, omnye ulapha kuwe. Uthwebule laa moya ukline, uthathe nezi ziphaya endlini. Uphinde ke uma ugqibile udifende lo muntu lo umnyangayo, umdifende, umenzele into ezizamkhusela apha kuwe. Abathakathi usaphila bahlale belinga njalo, abathakathi bephila usaphila ungumntu. That's why abantu abaninzi end up umntu ayo ibone isipiriti sakhe, izinto aziyeki. Sibone isipiriti sakhe, hayi makaqhubeke nesiprofethi, abe ngumprofethi ophakanyisa isithunywa sakhe. Omnye aqombe hayi isithunywa isinyanya sakhe, hayi lo wethu umntu sihamba uhamba masiyomthwasisa, ahambe athwase. Kuba ezi zinto aziyeki ukulwa usaphila, kuza abanye abantu, kuza abanye abantu. Kuba ufela ntoni? Ungumntu onentlahla wena, intlahla yakokwenu, intlahla yabantu abadala. Uyabarhalisela abathakathi ngale ntlahla yakho, uyabarhalisela amagedle ngale ntlahla yakho, uyabarhalisela amaxhwele ngale ntlahla yakho. Ingxaki iba yintlahla le uzalwa nayo, yiyo yonke le ikutsalela ukufa, yiyo yonke le ikutsalela abantu abafuna ukubulala ngoba bafuna le ntlahla yakho. Yinkinga uba nentlahla, iyokutsalela abathakathi, iyokutsalela amagedle, iyokutsalela amaxhwele kuba unesibane sendalo. Uma unesibane sendalo awuphumuli, abantu bafuna esi sibane sakho, abantu bafuna esi star silapha ebunzi sikhanyileyo. Awuphumli uma unaloo ntlahla. Abathakathi abafuni ukuyeka, babona le dayimani lapha kuwe ebunzi wena ongayiboniyo, kodwa bona bayayibona. Awuphumli intlahla, kwesinye isikhathi ikutsalela yonke le nto imdaka ihamba apha phandle, ifuna izothatha le ntlahla yakho. Abantu mabaphile.